Ondan kere emiş diyormuş ki anasının yanına gelmeden Kelçeke'de ne varsa onun yanına var diyor. Onun senin kedi mi yiyormuş onun şeyini? Kedi bir Lan kardeşim şimdi kör ağacının avradı. Senin ciniyor Hasan Ağa'nın avradı Elif. Özgür. Özgül emiş. Bunlar geliyor senin kedi tavukları yiyor, cücükleri yiyor. Sanki Sindel'de benim kediden başka kedi yok. Sen ne dedin ya? Ben de bir göçüyüm galiba. Aynen öyle. Vallahi emiş gelmiş diyor ki kedine mukaya dur. Kedi ihtiyar ki bağlı. İnek diyor ki ahara tıkayım. Niye diyeyim ben kedi geziyor. Ben ne diyeyim kedine kadar kedi halaka geldi. Ulan buna var ya. Tamam da niye senin şeye bağlıyorlar şeyi? Aram. Bazen kedi yok mu diyor. Ulan emmi oğlu bana bakar da şimdi nadir bu akraba cilletine. Ya tamam da senin ağra niye koyuyor yani? Lan adam şuradan gelmiş saman yok. Ahar yok. Malla gelmiş. Kimin kapısına Seni gittin adam? internete atacak ne konuşuyor? Yok ya. Kimin aharına var diye ben de akrabasıyım. Vallahi. Ya Ben de dedim kastan getir saman var. Malın yetmesi ahar da var dedi. İtiyaret. O danaları nereden almış o dediğin danaları? He? Dediğin danaları? Lan pazardan toplamış var ya. Dananın önüne taş yiyor. Aynı İskili eroin adamlar gibi lan. Çekil mallar. Aynen öyle. Gözleri kırmızı bir şey şöyle. Lan onları birden Sen buldu. Onları toplamış ya 700 liraya. O da sen o vavatana götürüyorsun hasta. Ya Sen dedi ben danamı para diyeyim. pazarda adam bunlar ölücü diye kaldırmış arabadan atmış bu almış gelmiş ya. Aynen öyle. Ona para vermez adam ya. He? Ona para vermez adam. Öteyen de, Isırganında mı? Mal ısırganıyor. Lan ısır her şeyi yiyor. öteyen de dövüştüm ya. Lan Ya ben ısırgan yiyen malı ilk defa duyuyorum emmi. Bunları yiyor deroş. Ne yediğini biliyor. Aynı kendileri çekmiş. Kendileri de bu adına dayanıyor. 24 saat ekmek yiyor. Aslan hemen benim buradan suyu alayım. Vallahi bak kırmızı. Hem ağara mal da tıkıyor. Tavuklara ne diyorlar? Bir de tavuklara Tavukların diyor. ayağını kırıyor. Hem ağrı veriyor, suyu veriyor, zaman da veriyor. Şimdi tavuklara Tavukların da ayağını niye de kırıyor. değneğine vururmuş aslan. Bir de tutarmış yere sen de şöyle tavana vurmuş. O koca kafa var ya o. Geçen tavuğun birini yakalamış. Sizin miydi o tavuk? He. Tavuğu gezdirdi. Lan dedim bu çocuk tavuğu ne yapacak dedim ben de. Tavuğu ite götürüyor. Ben de dedim ki herhalde bu tavuklar bunların. Tavuklar diyor da ondan yapıyor. Sizin miydi o tavuk? He. Ne yaptın ya o tavuğu şimdi? Niye öldü tavuk? Birini öldürdüler. Dövüştüm adasını aldım. Suyu vermedim. Şimdi bu hala. 10 gün camiden Bayanın aldım. çocukları niye de şimdi şöyle. Zaten bizim babadan hazırlanma.